Halo sobat semuanya, ketemu lagi di review produk dan di sini sudah ada Behringer tipe Ultra Voice XM 8500. Mikrofon ini termasuk mikrofon produk lama, tapi ini dikenal. Mikrofon ini bisa kalian dapatkan di harga 400-an ribu naik turun. Dan yang kalian dapatkan box plastik seperti ini, selembar informasi mengenai mikrofon dan sangat minim sekali. Ini box plastik dan covernya, shock mount dan adapter seperti ini dengan tipe pola cardioid. Frekuensi responnya 50 Hz sampai 15 kHz. Build quality-nya ini semua dari metal, termasuk ini grillnya, tanpa switch on off. Kabelnya XLR, cuma tanpa kabel, hanya mikrofon dan kotaknya saja. Namanya Ultra Voice. Saya kurang tahu yang dimaksud dengan Ultra Voice itu yang seperti apa. Tapi dari catatan ini termasuk di mid range frekuensinya. Dan mikrofon ini dikatakan bisa meminimalisir feedback dan background noise. Noise ini bisa suara napas atau breath dan juga bisa suara di sekitar, noise background. Di sana ini ada jalan dan kalian bisa mendengar sendiri apakah tertangkap suara di luar itu. Saya bicara di mikrofon sekitar 10 cm. Kalau terlalu dekat nanti pengaruhnya plosipnya akan kedengaran dan saya agak miring untuk menghindari plosip ini. Saya buktikan ini saya bicara di depan pas 10 cm dari mikrofon. Saya bicara pergi belajar. Ada sedikit plosipnya. Tapi kalau saya miring akan terkurangi, menghindari suara pop atau suara beh. Kita coba proximity test. Ini tes untuk suara rendah ketika saya bicara dekat sekali dengan mikrofon. Saya bicara sangat dekat sekali dengan mikrofon. Apakah suara bebeh ataupun suara yang rendah ini bisa ditangkap dengan baik ketika saya bicara sangat dekat? Saya bicara 10 cm dari mikrofon. Saya bicara sekitar 30 cm dari mikrofon. Now saya bicara sekitar 50 cm dari mikrofon. SPL kemampuan untuk menangkap suara yang tinggi. High, low, high, low. High, high, high. Saya sudah memasang pop filter dan kualitas yang kalian dengar ini Behringer XM 8000 memakai pop filter. 1 2 3 tes 1 2 3. Pergi belajar bikin pintar, pergi belajar bikin pintar. What has been said is not about me. It's about you. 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 Oh, it's about you. It's about you. It's about you. Tes 1 2 3 ini suara langsung dari speaker aktif dengan bass dan treble di flat jam 12. Kualitasnya seperti ini. Cek 1 2 3. Behringer XM 8500 di speaker aktif. 1 2 3. Saya sekarang sudah menggunakan Asle Evolution 4 dengan posisi ini di gain jam 12. Saya kasih tone untuk high-nya cek 1 2 3. Kemudian low-nya 1 2 3. Saya berikan efek cek 1 2 3. Dicoba testing 1 2 3. Kalau saya cek ini dipakai mixer ini dengan pakai tone ataupun high dan bass atau low, kualitas akan lebih mantap. Kalian sudah mendengar sendiri dari percobaan tadi. Mikrofon XM 8500 sesuai dengan harganya, saya kira ini sebanding dengan kualitas suara. Tidak murah tapi juga memberikan kualitas suara yang bagus.
Kira-kira seperti itu untuk review microphone Behringer XM8500 ini. Semoga yang sudah saya memberikan manfaat tentunya bagi kalian yang ingin memiliki atau membeli microphone XM8500. Sampai ketemu di review berikutnya dan terima kasih. Bye-bye. What has been said is not about me. It's about you. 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 Oh, it's about you. It's about you. It's about you. What has been said is not about me. It's about you. It's about you. It's about you. It's about you. It's about you.